Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Swlai pai bai kha bwmwng bai bwthai, swlai pai bai kha bwmwng bai bwthai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai, hai khe de chwng ba komorna kwlai. Chwng chini mo Jogo Kupra, tinta ADC village. Chwng je hayung hathaini je chini bororok, je indigenous people, Bhumiputro, bini itihas, bini kanmung, bini chumung, bini sanskriti, obono twino tini hayung hathaini joto indigenous people rok tini kwpalaimani sal, kwtongtholaimani sal. Tei chwngbo tini o Jogo Kuprani bororokbo, chwng Bhumiputro rokbo hayung hathairok Bhumiputro bai baksano o hani bwsarok bai baksano chwngbo tini belai khai kwtongtholaijak, mane khatung khatangjak. Mo puilano chwng nukha sara biswo o USA ono puila kwpalaijago. Tini chwngbo o rajyobasini hoite chini o Jogo Kuprani chini Bhumiputro rok, o hani bwsarokbo chini joto world ni chini Bhumiputro rok baksano chwngbo tini kwtongtholaijak, ebong mane khatung khatanglaijak. Chini itihas no tei chini kanmung, chini chumung, chini rwchapmung jotono tini chwng naithothok khlaiwi chini itihas no, chini culture no tei chwng tini bwrwi bwsarok joto chwla okra chakra mapha takhuk jotono tini jotono chwng kha kwtongtholaijak. Norokni mo je World Indigenous People je norok khlai tongmani ba bwswk jora twi norok khlai thangnai ba bwskango next generation chwrairokno norok bo bahai khe yapharmung ba norokni kok kwcharmung rok kwcharwi norokni tabuk tei lukurokno je tabuk bo khaina rwngya kho ba agini simi khlaijakya ta khailai tongkha ba tabuk bo baki borok rokno norok bo bahai rok message rwlai muchung. Chwng mono chini o hasteni chini bororokno jara chini slai ukologo tongnai generation rokno chwng mono phwrwngnai. Chini je agini je itihas rok, chini kanmung chumung rok chwng je palaimani omorokno sristino tongnani bagwi chwngno borokno phunuk kwlangnai. Tinini je himbotok khaimani bisingtwino chwng agami dino bo mane khai thanai. Jototin porjonto chini o Tripura ha-o chwng tongsak chini kanmung chumungno twino chwng. Tini nini o je Jogo Kupra je oroni laharo norok tabuk himbotok khlai tongmani, bobono uddesho twi norok tini khaikha je, norokni abo himbotokni kokno khe sakani. Hambai chini media takhukno. Chwng kwbangma sal agini hoiteno chini bukung bara eba khaiba chini indigenous borok rokni tini yok samani sal no chwng kwbangma jagao no chini je kwcham borok hinjaknai rok chwng tongthothok chathothok khlai palalai tongo. Hinkhe chwng mo chwng Tipra Motha ni hoite chwng pala laio, chwng Tipra Motha organize khlaio. Mo Twi Chingrambari, Puro Badlabari tei Badlabari. O tinta panchayat ni bisingni je bororok chwng mo kaisa zone hisabe chwng khailaikha tei ani yagulo ani dara Asrambari block committee ni vice president bo teibo khwnathok khe sai khwnarwnai, hambai.